Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, security guard pan mun dihlou tah in na ana tongkha tai. Chule ama in ana kivoppi le ana kilungsetpi numeinu chu anu hin ana mu tengle akicha jin, achapa koma seidoh ding ana tiseh le natnan ana pha jin ahi. Ipi thil bep ana hidem, security guard pan ana kilungsetpi numeinu chu ole thilha kaose ahi jing dem, ole lhagao bu, lhagao phalou, athi nunga lhagao lang ho ahi jing dem, het ding tampi aum nalaiyin, eihon jong ingainom diu, ihet nom diu katahsan in, apat apat achaina chan geiya hin ngai kit din ihung kitem kit uve. Tu kikah a lhomi thusim ana ha ki upload lheh in ikhop thim jing tauvin, hijeh a chu thusim chom le kihin lalut kit ahin, nanghon jong lunglut tah a nana ngaicheh kit diuvin ihung kitem uve. Tuin phat lou sao tapou hitin, kichat umtah le gimnei tah thusim ana ngai tan. Masang lai chun Lewis kiti gollhang khat college kai hi ana umin, ama chun lekha ana sim nom lheh vangin, aneo lai a pat anu toh apan ana thisan a, api lele toh bou hinkho ana mankhom lhon ahitan. Api la akum aupat val tah jeh a chun tehnat in ana pha huihui tan ahile, Lewis atupa ana kinepna pen chu, kapi damsunga kana toh phatna le ama kipah tah a kaumsah ding ahi ti chu akinepna lenpen ahin. Hibanga chun api in tehlang ana nai huihui phat in, aman jong dei bangin alungtup banga chun lekha langin alunggel ana pe thei tapon. Hiche laiya ana gel pen chu, kapi hila hitin adammo tan, keiin lekha ichan sim ding ti jongleng, job la neipong kating, service la upong kating, ajou tengle gentheina hung hahsan tin, kapi hi ahung nat lhuh kah a natohna khat khat be kanei a, ijemtia anat ahin lel khah jongle hospital a kapui theina ding tin natohna chu ana hol pan tan ahile, aloipa chun Lewis koma hin, golpa, ahipoi, potlouva natohna nahol hi mohmu pon natin, tutua naga toh thei pen part time job a naga nei ding, security napan nom ahile napan thei ahi. In khat bou guard angai hin, in vang chu itobang ham kahepon, nang jong chen lang gaven lang, a in koma chu in lentah khat napeh diu ahin, hiche lai in a chu napi toh kipah tah a naum thei lhon ahi. Duty napohna ding time chu ahile, nilhah lang pung 6 apat jan pung 11 chan napoh ding ahin, adang se vang chu nangin imacha nabol lou ding, kipah tah le thanom tah a nanop nopna lang nache thei ahi tin ana seipeh tan ahile, Lewis gollhangpa jong ana kipah lheh in, natoh dan chu ana gel in ahile, mol khat akichoi a, uniform akeh a, amo kitun jing ding bou ana hi jeh a chun, nom inte tin apinu komin, natohna kamu tai, hepi, lungkham tahih in, tua pat nadudu kanehsah ding, kipah tah a kaumsah ding nahitai tin, apinu toh chun ahapta kit in ana kigo lhon in, ani gup jou a chun ana tohna ding mun in lang chu ana jon lhon tan ahi. Lampi ho jong gamlah tobang ana hi in hinlah, gari a ana palnau road vang ana nom lheh in, ana thengset in, buhse necha jong ana umpon. Akhat langa mihem vah lele khatcha ana umpoi. Amaho jong ana che jing tauvin ahile, driver pa chun Lewis komin, nangin ipi nangaito a, hilanga hi nache got ham tin ana dong tan ahile, Lewis in jong natohna amu dan ho le security guard a apan ding dan ho ana seipeh in, driver pun vang hiche a pat a kona chun imadang sei talouvin, hichan bep ahin thu ana seibe in, natohna ding dang namu lou ham, ipi dia hiche lang tah a security guard a napan got ham tin ana seipeh in ahi. Lewis in, ipi naseina a hitobang thu nahin seidoh ham, ipi nagelna a nasei ham, Na gari tol chu kitol thim in lang, kei natohna lang kitin nalunggel pe hih in lang. Na imacha jong kahepon, kathilbol ding le kabol lou ding nang seipeh jong kangaipoi tin, khatcheh a chun driver pu ana donbut le tan ahile, driver pu in alunggel a thutah cheng le gimnei tahtah thu le la ana het ho chu seingam talouvin jachatnan ana dimin, Lewis komin ngaidam ana kithumin ana che jing tauvin ahi. Nilhah lang pung 5 vel ahin, ana chena diu mun ana lhung tauvin ahile, Lewis toh api gari a kona ana kum lhon lhon a chun, hui akilhi hihiuvin, agam le ago ana thengset in, amasang lang tah lhon a chun ana um lhonna ding in thupi tah khat chu ana umin, hinla ana um lhonna ding in agal langa Lewis in guard ana bolna ding in dehdeh vang chu alet dan jong aseiji ana umpon, akisem dan ho athupi lheh vangin, lukhah louna, sinsah louna ana sot tah jeh in, ana ap dehduh in, ana pol dehduh jeng tai. Lewis jong alungdong lheh in, ipi kingaito a, ipi kivetsahna, hiche lai in khu ka guard ngai ham, koimacha la avah le aum ngaipon, koimacha la akimupon, a in la anen dehduh in, asunga la koimacha aumpon. Ipi hi angaito uva, hiche lai in hi ei guard sah got u ahidem? Kei le kei kaki guard ding bou ahin, mi koimacha vang ka guard ding umpoi tin, lungdong tah chun in chu ana ven, lung ana gel tan ahile, hiche pet laitah chun thucheng ni hi ana geldoh in ahi. Khat chu ahile, in hi koimachan alo lou, in la nen dehduh jeng. Achutile ipi dia a guard dinga ana sol u ahidem? Ole in hi adihlou khat khat, thil dihlou ana lhunga ahidem? Driver pu in sei ding atia, kaseisah man lou ho chu a in thudol ahidem tin ana gel in, anina a ana gel kit chu ahile, guard bol tampin, mihem a guard in, konkhat in in a guard in, insunga la mi thupi tahtah ho aum uvin, thil khat asuhkhel leu kase aneuvin, adeilou tahtah uvin ana bol uvin, jachatna tincheng ana tho uvin, hinla kei vang hiche lai in hi ka guard ahile, koimacha eiphoh ding, eihil ding umlou ding, kanopchan bep a, kadeidei a kaum thei hi tin ana gel kit in ahi. Hiche laiya alunggel a amasapa chu ana chepi hile ama dia vangphatna hiding ahin, ahin vangset umtah chun anina pa ana chepi kha tan ahile, thanopna langtah chun ana nei kha tai. Phat achen, nilhah lang ahitan, pung 6 vel til a chun uniform in akivon in, mol khat chu akichoi in, walkie-talkie ho akipo in, in lentah lang chu ana jon phei in ahile, hiche lai in a guard dinga ana solpan ana seipeh banga chun, touna khat jong ana um in, in maiya gate chabi chu ama in achoi ahin, in maiya chun atouvin, chair chunga chun akitung in, la angai in, lungmong tah chun ana um in ahi. Hiche tah lungmong tah ana um jing pet laitah chun, ana ngah jing in lentah pa asung langa kona numei khat ahung pen gin chu ana hetan. Ama jong la angai pet ahi jeh in, kiningchang louva ana het kit toh ahile, aking lheh in, ala chu athat in, phatecha'n angai tan ahile, insung langa kona mihem pen gin ana het chu avel in ana jale tapoi. Hiphat in gal a kona chun torchlight a on in ana kho tan ahile, window panga numei khat asan kijet a kivon a, amai sudoh louva lhasetah a akapet tobang chu Lewis gollhangpan ana mudoh tan, alungdong lheh in, gal a kona chun gate bula konin ana samin, koi nahi a polanga gate kibon a, nang asung langa naum thei ham? Gangchel in hungdoh in tin ana phoh in, ama jong hiche lai in a mopohna lhingset ana kila a, guard bol a khat ahi jeh a chun, kithuneisah tah in, kei phal louva, kei thupeh louva ipi dia nalut ham? Ahithei le agenthei lang tah in hungdoh in, achuti loule nachung thu kisei ding gotna sangtah namu thei ahi tin ana phoh in ahin. Hiche tah hichan thu ana sei tah vang a chun, asunga ana kap tobang numei khat asan kijet a kisem ana mu chu pot louvin, Lewis in ana kho pet torchlight lai a hoitah a ana muna a konin huiya lengmang bangin ana mang paipai tai. Lewis gollhangpa dinmun in kikoi le chun ipi nagel dem? Ole, kamitlha ahi dem tin nagel dem? Ole, kathilmu chu lhagao them ahi jing dem tin nagel dem? Ole, asunga um chu mihem tahbeh ahija, potlou kah a kamit phet kah hama, avah manga ahi dem tin nagel dem? Lewis jong alungdong lheh tan. Aman vang, kajan tou khah lou toh ahile, khatvei chakhat kaga tou le hitobang thil kamit a hi kadeidei kamu hinte tin, imachan gel louvin, chair chunga chun akitungin la angaiyin, nomtah chun ana umin, la chu olchachan ana juiyin, ana tou jing tan ahile, agal lang lampi langa kona hui aloma hung nung tobanga chun hui nun gin ana hetan. Ama jong atingdoh in, torchlight a chun lampi langtah ana kho in, ana ve jing tan ahile, lampi langa kona chun koimacha hung deh louvin, ana thipchet in, ama tailou koima dang kiti ana umpon. Hui tita nunga ana het jing vanga chun thingdo khatcha jong ana kilong poi. Hiphat a chun Lewis gollhangpa jong kichatnan ahin tum tan, ati avot lhan, jam jeng ding la koimacha ana mu kit lou, amo kichat a tobang ahi kit ding jeh a chun, kipasal sah tah in akichat vangin, kihetmo sah tah chun la alhan, atou ngai bangin ana tou jing kit tan, la ajui jing tan ahile, amasang langtah langa kona ala sah jing pet numei khat in ama in la ana sah chu ahin jui hu tobangin ana hetan. Ama jong aking lheh in, gangchel in adingdoh in, amalang chu ave tan ahile, ana gel phah lou lang peh in, nungah melhoi tah, ahoi dan jong aseiji ana um talou, asan kijet a kisem nungah nu chu Lewis masang langtah in ana dingin, Lewis in la ana lha chu ana jui jingin ahi. Lewis jong koi kichat malah a chun, koi kin malah in, nervous na le kiphatlamna le agu a lungsetna chun ana phatan. Ama jong jachat tah in adingdoh in, Boi, ipi nangaichat a, hiche laiya nahung ham? Kithopina ipi nangaichat ham? Kei komin seiyin. Hiche lai in thudol hihen lang, ima jouse, kei in thuneina jouse kachoi ahin, natiti kabolpeh thei ahi tin, amu nal leuvin, kiseiphatna toh thun, numeinu kipana ding, numeinu lung chu ana hol pan tai. Numeinu jong ahung naiyin, Lewis koma chun, Imacha kangaicha poi. Nang ipi dia hiche laiya hi guard bol a anga a dinga nahung ham tin ana dong tan ahile, Lewis in jou ana seipeh in, Hiche lai in hi masang laiya kapu in ana hin, kapu in ana dalha, ana thisan a pat koimachan adon lou ahitan, ken jong avel a kapu in hi asunga thil mantam tah le thil manlu aum jeh a, anga a kahung ahi bouve tin ana jou lhep tai. Ahin, numeinu chu mitah ahilou lam le insunga ana mu thilhanu ahi lam chu ana hele, ahou lou hel ding, ajam lam kihet louva, a in thi del a adel ding ahitan, hinla ana het lou jeh a chun, amelhoina jengin alunggel ana pelut in, lungmong tah le kipah tah in ana kihoupi jingin ahi. Hiche laiya kichat umtah lhagao keunu chun Lewis gollhangpa komin hitin ana sei kit in, Kingaipeh nanei ham tin ana dong tan ahile, Lewis gollhangpan, Kanei poi, ipi ti ham tin thanom tah chun ana donbut le tan ahi. Numeinun jong nui hihiuvin ana ven, Ina kache ding ahitai, kakino e tin, hui ahung lun lalang tah chu ana jon phei in, light uma ana kivah lou, lampi pang tila light khatcha ana kikoi louva ahi jeh in, Lewis in jong numeinu chu ana ve jingin ahile, ama umna a pat ichan hama gamla ana phah phat in, numeinu chu muthim lei in ana lut tan. Pasalpan jong Lewis in lampi muthei ponte tin, mi gelkhoh tobang a chun a torchlight avah in, gelkhohna neitah in numeinu umna lang tah chu akho tan ahile, numeinu muthim lah a alut toh kitoh a, torchlight a on a ana kho jing vang a chun, numeinu kiti chu ana mu tapon, hoilang asuh a, hoilang a che hitam ana he tapoi. Hiche laiya Lewis gollhangpa alungdonna pen chu ahile, potlou kah a iti mang thei ahidem, hoilang asuh ahidem, ole lampi pang tila hi lampi dang uma apet mang ahidem, a in u toh akinai ahidem tin, lungdon a chun ana tum tan, aman jong torch light chu akichoi in, ana kimupi numeinu in pha inte tia ana ginmona don tah, hiche lai chan chu ana chen ahile, lampi khatcha road a pat ga pampetna ding kiti ana umpon, wall ngen ana hikit in, hiche phat a chun vang Lewis jong alunggel anom thei tapon, achunga thil dihlou alhun ahi ti chu ana kihet tan ahi. Ama jong atouna langa chun kino tah in ana kile in, atouna noi lele lai ana kivah jin, hiche lai chun bou ana um ngam tan. Pung ana ve tan ahile, pung 11 ana val tan. Ama duty phat akichai ahi ti ana kihet phat in, kicha a chun a in lang ana del tan ahi. In alhung tan, api in bu le me ho ana koipeh in, aman jong bu le me anen, api toh chun ana kihoulim lhon in, api in Lewis koma chun, tupa, na umchan ahoithei hih beh e, ole, mi khat khat in nalunggel louhel thu naseipeh ham tia ana doh phat a chun, Lewis in athilto ho aseidoh le, apinu alunggim cheh cheh ding ahi ti ana het phat in, seidoh talouva chun, imacha atipoi tin ana immang kit tai. Phat achen, Lewis gollhangpa hiche lai in nga a ana pan a chu hapta khat lang tobang ana che tan. Jan khat hi numeinu chu ahung kile kit in, Lewis koma chun kithopina ana thum tan ahile, Lewis jong alungdong lheh in, patlouva numeinu hung lhailut ahi jeh in, ana gel le mihem talou dinga ana gel nom a ahi kit le, ama jong akicha jap in ahin, numeinu in akoma kithopina athum dan ho le tijatah a aum dan ho ana vet kit phat in, mihem tah din ana gingmo kit in, thilha ahile ipi dia kei koma kithopina athum a, hitobanga hi lhasetah le tijatah a hung thei ham tin, mihem talou dinga ana ginmona lunggel jouse chu ana mang paipai tai. Hiche a pat a kona chun numeinu toh Lewis chu ana kivop pan lhon tan ahin, jan khothim kipat a kon hile bou ana kivop ji lhon in, Lewis in jong ana doh ahile numeinu chun, kei mi genthei kahin, suna natong mi kahin, jan le bou phat ong kanei in, jan jongle natoh ding neocha cha kanei in ahin, nang jeh a hung doh jeh a bou kahi tin ana seipeh tan ahi. Lewis jong akipah lheh in, hiche nu vang hin eilungset mong mong ahi tin ana gel tan. Mihem tah ahilou lam kiti chu la geldoh louvin kipana chun ana bom tan. Aman jong apinu toh kimuto sah ding ti lunggel ana nei tan. Nikho achal bangin amani kilungsetna jong ana sang be be in, apinu komin nikhat hi ana pui tai. Hiche jan chu go ahat in, amani jong insung alut lhon tan ahile, apinu chun Lewis kot ahin honpeh in, Lewis in, Hepi, hiche hi natunu ding nadei hinam tia adoh phat in, Lewis api chun, Lewis koma ding, Lewis in nungah melhoi tah ana mu chu, api mit in vang nungah melhoi tah kilang hitalouvin, kichat umtah le tijat umtah, amel jong meiya kihal lha, vet ngam jong ana hitalou, kichat umtah thilha chu ana hitai. Lewis api in hitobang thil amu phat a chun akicha lheh in, atupa mel la avet kit le kipah tah ana mu kit jeh a chun, atupa thilhanun alhep lha ahi ti ana het tah jeh in, aman jong atupa koma akichat dan le athilmu dan ho aseipeh le, thilhanu in ama matah jong atha ding, atupa jong apetpet a atha thei ahi ti ana het phat in, agu a seipeh ding ti lunggel ana nei tan. Hiche jan a chun imacha sei talouvin apinu chun, ahoi e, ahoi e tupa tin, hichan bep a chun ana donbut in, agehna room sung lang ana kijot tai. Jan ahung sot huhui in, numeinu jong khovah nai lang ahi jing phat in, Lewis koma chun, kache phat ahitai tin, ama jong kot ahong in, polanga chun ana che tan ahile, Lewis jong imu nailou ana hin, insunga atou jing pet laitah chun, adongmanu polang alhun toh kitoh a, hui kining chang louva ahung hat git chu ana het phat in, ama jong alungdong lheh in, ole kadongmanu hi huipi hin asukha jing dem tin, kotpi chu ahong in polang chu ave tan ahile, adongmanu chun hoilang asuh a, hoilanga che hitam ti hetalouvin ana mang tai. Hiphat in ama jong alungdong lheh in, ole, kagel banga hi atah bahbah a, huipi hin kanumeinu hi alhoh mang ahitadem tin, insah invel chu ahol vel jengin hinla, ama mit a nungah melhoi tah kilang, alungset tah thilhanu kiti chu ana mu tapon. Huiya alen mang lam kiti la ana hepon. Ichan ana hol a ana mu lou phat in, lunggim tah chun insungin alut in, ana imu tan ahile pat louvin, jingkho ahung vah tan. Lewis jong athoudoh in, api umna lang chu anai phei tan ahile, apinu in kicha tah chun Lewis komin, tupa, adih tapoi. Jan hinga nahin puilut, nungah melhoi tah a nana mu jing, nalungset hita jongle, mihem tah a nana gelnu chu mihem tah ahitapoi, kichat umtah thilha ahibouve tin ana seitan ahile, Lewis in vang tahsanna ana nei thei tapoi. Lewis dinmun a hin kikoi le chun, natahsan de, natahsan hih dem, kei gel dan a vang, imit tah a mihem tah a kimu, amelhoi dan la asei jipe, ilungset sa hi kin, ipinu chun thilha ahi tia eiga seipeh ding chu tahsanna vang ahahsat ding dan hetsa ahi jeng tai. Hibanga hin Lewis chun ana tahsan thei tapon, api koma chun, Hepi, nadeidei mo seisei hin, neilhep jong kahe nai. Hitobanga hin kilhem to popo hite. Thil phalang tah in neilhem in, hiche ho thu them nasei a, atahbeh in hung lhung kha le ipi kati ding ham tin ana tahsan thei himhim tapoi. Apinu la akap jing tan, aman la ana tahsan thei himhim tapon. Alunggel a chun, kapi hi tehse ahitan, ateh lheh jing tan. Ipi hile, ama thusei kangai le kangai lou chu thu chom in umtale, akipana ding hi kahol angai in, athusei sei hi noppeh tang kate tin api koma chun, Hepi, ahi ngei ji, ahung a chu thilha ahibouve, aban kiti kahou talou ding, kakimutopi talou ding ahi tin, api lunglhailhaina dinga chun ana kiteppi tai. Apinu jong alungmong jap tan, ahin, atupa in ipi lung ahin gel a, ichan gei ama jeh a boina le thina chan gei ahung lhun ding lam kiti ana geldoh poi. Jan ahung hitan, Lewis chu lungmong tah a ana tou jing pet laitah chun, adongmanu ahung kit tan. Lewis in adongmanu chu aven, phatecha'n aven, api in thilha ahibouve tia aseipeh tah chun ana vekah in ahile, adongmanu la amelhoi mama jing, amelhoina la asei jipe, chultih neilouva hichan ana mu jing tah vanga, ana mu pat a banga adeina lhasam louva san cheh cheh langin joh ana phah jing hijeh a chun, ale nuijat tan. Adongmanu koma chun, kapi in, nang hi thilha nahi tin eiseipeh e, kei la angol ding bou kahitan, namelhoina hin eisungol lheh jing tan. Kapi mit in thilha nahi kit in, kei vang hi napi cha lhon in neikitha lhon tan tin, hamdah dah chun tot tokop in ana nuiyin ahi. Hipet laitah chun Lewis masanga ding numeinu chun Lewis komin, ija seithei hija ham, napinu chun thilha eimu chu nagel khel langpeh a, dih jong dih maithei ahi, tehse ahi tin gel hih in, amaho thusei jong adih nom e tin Lewis koma chun ana seitan ahile, Lewis gollhangpan hitobang thu ana het kit pat a kon a chun, lungdon malah in nuijatna langin ana neibe in, aha nuina banin ana ha nui cheh cheh jing tai. Ama jong anui khop val phat in, jan khang lang le agilkel phat teng aneh dinga nehthei ana sempi, ahin kipuh hai ana geldoh phat a chun, ama la ana che nom tapon. Aman jong deichom tah in adongmanu chu api koma nehthei ahin kipuh hai la dingin ana sol tai. Adongmanu jong ache tan. Apinu jong in a um pet laitah chun kot ahung kiloh tan. Aman jong kot ahongin ahile, kot ana hon phat in kot hin chom a chu koimacha ana hi tapon. Aman jong eidai a khat toutou hi aum ahinte tin akinunghei tan ahile, anung lang tah a chun atupa in ahin puilut thilhanu chu ana hi tan. Thilhanu chun tehsepi chu ana nuisat in, hamdah dah in ana nuisat in, avel a natupa namu lou ding ahitai tin, apinu chu melse tah in alol ana hehpel in ana that tan ahi. Ana thachai phat a chun ana kingaipi, mihem tah pa apinu mit a chu aladoh in, adoma pa Lewis nehna ding bul a chun, neh thei lah a chun apinu amit teni chu ana khumpi tha in, hui in aleng in, Lewis umna lang ana jon tai. Lewis jong ana kipah lheh in, adomanu hung lhun lhun phat a chun kipah tah in, tiffin a ahin choi, neh thei le bu chu ana hong tan ahile, mihem mit chu ana mudoh tan, ama jong aking lheh in, apai lam ana hetapon, jan sot lang tah ana hitan, aman jong koi mit ham tia ana doh phat in, amasang lai tah a ding nungah melhoi tah a kilang, ana lungset pen nu chu amel tah in ahung kilang tan ahile, koi melhoi malah in, mei a kihal lha, kichat um tah, tijat um tah, thi lha, lhagao khoh tah a chu ana hi kha tai. Lewis jong akicha lheh tan, hiche lai mun a kon a chun jam ding atin ahile, numeinu chu hamdah den anui in, ol ol in avah in, Lewis in ana ngah in lentah sunga chun ana lut in, kipah tah a thilhanu anui gin chu Lewis umna vel jouse in ana kithong levin ahi. Lewis gollhang pa jong akicha lheh jeng tan, a in lang chu thidel in ana del tan ahile, apinu room ana lut phat in apinu chu alu akah le lang in ana kihehpel tan, amit jing jong ana um tapon. Akap in, akisih in, apinu chu itobanga kaitho kit ding, suhhing kit ding ati jongle, phat jouse ana kile tan. Apinu in thil ana seipeh cheng ana ngai hile, apinu chu damsel a aumkhompi jing ding ahin, hinla gel tobang talouvin apinu tehse ahitan, amaho alhuh lhom ahitai tia ana gel khah tah jeh in, angai tah apinu ana kichan lo tai. Lewis jong alungnat val jeh in, avel a thilhanu koma che a, tha thei hile tha a, alungnatna thu sei ding tia ana kigot phat in, in lentah ana ngahna lang chu ana jon phei tan. Gate lentah tala chu ahong in, insunga chun alut in ahile, insunga chun mihem tamtah um tobang in ana hetan, hinla ana vet teng chule koimacha ana mu kit jipon. Ahin, mihem kihoulim gin le mihem pao gin, ogin chom chom chu ana he jing tan ahi. Ama jong avah le in, ong vang kah thima kona insung lang ho, room sung lang ho ana vet teng chule, room sunga masang laiya mihao tahtah, mi thupi tahtah ho akihoulim pet ho them ana mu jin, atahbeh ham tia room kot lang adel a, kotpi ahon teng chule, asunga chun koimacha ana um jipon, mihem umna din jong ana kilom ji tapoi. Hitobanga asunga um ho, mihem tah um gam talouva, lhagao phalou, thi phalouva thi ho, lhagao engse ho ahi ti ana het phat in, ama jong apotdoh lou le asochat lou ding ana kihet phat in, hiche lai in a kona chun ana jam tan. Vangphat umtah in ana kijamdoh in, hiche ninga pat a kona chun hiche lang in kiti chu jon ngai talouvin, ana um luina thinglhang kho apinu toh ana umkhomna kholui a chun ana kile kit tai. Ama jong ana sochat jing vangin, jan khothim kipat a kon chule apinu ana mu lou kah le ana kilungsetpi thilhanu chu kidah umtah le kichat umtah in ana mu jin, hiti chun jan jong nomtah a kicholdo thei louvin, gentheina le kichatnan ana jui jing tai. Phat achen, lhakhat ho ahung che jou phat a chun, Lewis hi ajal khuna thisa in ana mudoh tauvin, khosung miten Lewis chu ole min atha hidem tia ana khol jongleu, ana kholdoh pouvin, anatna a kona, anatna jeh a thi aham tia ana gel kit jongleu, anatna kiti ana hetlou jeh uvin, ana hedoh thei kit pouvin ahi. Koiin atha ahitadem? Lewis chu ole thilhanun atha ahidem? Phat achen ahile, khosunga kichem, jan noiya vah le gollhang ho le chapang hon khosunga chun jan sot lang tah ahile, Lewis tobang pasal khat le nungah khat, ahoi a hoi jing, asan kijet a kisem, avah le le pet chu ana mu jiuvin, atah ham tia ana del uva, ana hou ji teng chuleu, ana mu u pasalpa le numeinu chu ana mang ji tai. Thusim akichai tai. Thusim kipat a pat akichaina chan geiya hin ngai jouse ho chung cheh a kipa thu seijou lou kahin phong e. Thusim ingainauva seikhel bolkhel um jongle ngailutna jal a inakihetthem to diuvin ihung kitem kit uve. Hiche lai channel a first time a hunglut masapen hia thusim ho nangai nom ahile, lungset in athah thah lhasel uva nangai jing theina din, subscribe ana bol inlang, angai masapen a napan jing theina din, bell icon notification chu all in ana koi tan. Hiche sanga gimnei jo le tijat um jo abana thusim hung ding pa hung kahse a din nangho jong nabonchauvin naumna cheh uva ana dam sehseh tauvin. Bye bye.